kmal ungil sils el mo er a rebek el chad el mlo sebechir el tune in el mer tia el Meang el Chais er a TMC. Kot el uchul e di bo kuchais el uase ng kora meketeket el taem el diak ber a TMC. E ng di chelecha el dikea kuureor. E tia kid a mla mo ngerechelek er chelechang. Mo melasem a TMC el mo bek el Sunday. E kora ng mo otobed a ikel kuk mo chisel a beluu er a Belau. El me ng mlo sebechel a TMC el mlo omekedong e mes sel chais el ngii a kuk mlo chisel a beluad er tia el mlo merek el Sunday. E mo melasem a TMC el bek el Sunday. E ng mo reach out el mo er aika el bek el state government me a, e mo melai ikel chisel a kuk beluad. Ikel a TMC a oumerang el uase ng meklou a ultutelel el demei a kuk mo medengei el ng kired el medengelii a chisel a beluad. Me ng a kot e di kuchais el uase a kot el a TMC a mlo omekedong el mo er aika el bek el beluu, e mlo er ngii a teblo el obis er aika el state el mlo sebechel el respond el mei, me aika kid a ikel kuk chisel aika kid el teblo el state er a beluu er a Belau, er a uchei er a bo kurael el mo er a chisel a national government er kid. Me ng a kot el chais a de mo er a beluu er a ongedechuul. A doltirakl er a chais el ultebedii a obis er a state er a Ngardmau, e ng te di ouchais el uase a beluu er a Ngardmau er chelechang a ua el chelebangel er tia el mera el mei el OBF, tia el Olechotel Belau Fair, me sel mo er ngii el klou el seked er a eungel a did. Me ng okiu tia kid e ng di sorir el ouchais el uase ng di ua aika el bek el beluu er a beluu er a Belau el mo ubud, mo tokubets a oterulir, e dirrek el ngar er ngii a tokubets el oterulir el a di mo er se kid el sils e te mo olecholt. Me te kmal invite er a rokui el chad el tir a mo sebechir el mei er a eungel a did me bo el stop by. Te dirrek el mla tebedii a chais el uase sel OSCA, el ngii a Ongedechuul System of Conservation Areas, a dirrek el mo celebrate er sel ngii a ua el ta el siobi er tia kid el OSCA er a October 10, el ngii a national holiday er a beluu er a Ongedechuul. Tia el national holiday a bo lousbech er ngii a beluu el dirrek el mengedmokl, dirrek el mo er ngii a klekool er a rengalek, dirrek el mo er ngii a bek el bedengel a klekool el ngar er ngii a omius, dirrek el mo ngar er ngii a race er a, te di uase board races. Me te uase tirke el mo sebechir el kuk me tuchakl er a beluu er a Ongedechuul, el tuchakl er se kid el sils, el obengkel tia el klou el beluu el kuk celebrate er se kid el OSCA Day. Sel mlo mengiil a mlo kora kmal chisel a beluu er a Ongedechuul el mle sorir el kmal ouchais er ngii, a dirrek el uase se er a kot el buil er chelecha el rak el me lmuut er chelecha el September, e ng mla mo bekord el 31 el ngelekel a beluu er a Ngardmau a mla tuobed el mo er a iklel Belau. Te sel dedu 31 e te oumerang el uase a 31 a kmal klou el ochur el compared el mo er a ngii a population er a beluu er a Ngardmau, e a 31 a kmal klou el basent er a population a mla remiid. Me ng a di dirrek el ngar er a state government me a di muul el mo er a beluu er a Ngerchelong, me a government er a Ngerchelong a mlo sebechel el contact er a TMC, e kuk di mle sorir el ouchais el uase a Ngerchelong a mo celebrate er a Constitutional Day er tir er chelecha el October 8, 2023. Me a dengar sei kid e kora mo er a national government, me a de mo er a Ministry of Justice. A Ministry of Justice e a Meang el Chais a oumerang el uase sel ngar er ngii a klou el rraureng er a rechad er a beluu me a cheldecheduch el blechoel oker a chisel a Ministry of Justice el tokubets sel deruchellel a director. Le ng kora mla mo tekoi el ngellak er a beluu el uase ng di change, ng di change, ng techang a director er chelechang. Me ng mlo ngar er ngii a techellel a TMC el mlo el mo omes er a, mlo er a obis er a Ministry of Justice, actually mlo er a obis er a Bureau of Public Safety el mlo mengedecheduch er a acting director el ngii a Ricky Antonio. Di soad a bo lodengei a beluu el uase a TMC er a lomekedong el ta er a melai a information e ng dirrek el kmal mle dimlak el beot. Le ng okedong a mlo er a obis er a blil a bulis, E te odureklii a TMC el ngar er a obis er a director el mo er a obis er a vice president el uaseng ngar er ngii a ngike el kuk ua el PIO, ngike el miltutk el ngii a kirel el mesaod a ua ikakid el teletael. A TMC er a lomekedong el mo er a PIO, e a PIO a mlo tobed a tekingel el uaseng ng dirk ua el under a probation tia el deruchellel. Me ng dirk bekikl e dirkak bo lsebechel el kmal rullii a urerel el mo er a mui el ngii a klsil. Me ng te mla er seikid e kuk kmo el uase el a kom mekedong er a deputy director. A TMC a lomekedong er a deputy director a Ngiratrang, ngike el former governor er a beluu er a Ngerchelong. E ng dirrek el ua el a tekingel a obis er a blil a bulis a uase tia el obis er a deputy director a ua el dirrek el okiu sel tekingel me sel tekingel a obis er a Attorney General, e ng dirrek el diak el sal bleketakl el uaseng ngerang ngerchelel, e diak loumerang el uaseng sebechel el mengedecheduch er a rechad er a media el mo henzi a kerir a media me a kerir a rechad er a beluu. Me ng liluut a dengua el mei er a TMC, liluut el ngoikemam el mo er sel kot el uchul el ngii a obis er a director. Me se er a lemei e ng mlo sebechel a TMC el mo dekokl er a obis er a director, acting director Antonio. E mlo sebechek el TMC el dengchokl e mengedecheduch er ngii e mlo ker. A ker el ngii a kerir a rechad er a beluu a mle tokubets el mle tokuni sel tekoi er a drug test. A TMC a uleker er a deputy director el uase se er a lemekedmokl tia el drug test el me lmuut er chelechang e ng sebeched el mo update er ngii information, ngerang a kora mla mekedmokl el kirel, me le bo lodengei a rechad er a beluu le ng TMC a oumerang el uase kid el rechad er a beluu a kired el mesisiich e klou a klaumerang er kid el kirel a blil a bulis. Le ng tirka a oltaut aika el llach. Me ng sel bo er ngii aika kid el cheldecheduch el kora di diak dodengei e mo klou a chisel e tuobed er a news e diak a tekingel a blil a bulis el kmal mo ungil explain el uase ngera a mla mekedmokl. E ng sebekreng er a rechad er a beluu el doumerang el uase a TMC a kirel mo okititii el mo er sel el kmal ngii a techel a tia el cheldecheduch me aike el kuk mla mekedmokl el ureor e ouchais er a buai. Me ng okiu sei kid e ng a tekingel obis er a acting director a mlo ouchais er a TMC el uase aika el drug test a dirrek el te ua el chelsechesel, te oumerang el uase te chelsechesel er a llach me a llechul a blil a bulis e oumerang el uase aikang a di ua aika el di ua de bo er a hospital. El ngar er ngii sel confidentiality er a rechad el mo er a ukeruul er a hospital el diak el kirir el mesaod. E ng osisiu el tekoi a lobang el mengaisisiu er ngii er a blil a bulis el uase a rebulis me ng aika el drug test me ng dirrek el te patient me ng ngar er ngii sel confidentiality me ng ua di el kired el te di oumerang el uase bai mo license er a obis er a Attorney General. A doltirakl aika kid e sei kid el tekoi er a drugs. E ng okiu sel tekoi er a media. E ng ngar er ngii sel klisichel a media, me a dirrek el okiu a tia el TMC. E ng ngar er ngii tirke el mesmaod a tekoi me a lechub e te ouchais a information el mei, e ng di ng diak el sorir a bo lecholt a ngklir. E se lemalt el lobang a media, me ng soak el di ouchais el okiu tia el meang el chais el uase ng ngar er ngii a rebulis el mle mengedecheduch er a TMC el mo diak kulekoi ngklir, ng di sel mle sebekreng er a rengrir a rebulis el tir a mle mengedecheduch er a rechad er a TMC a uase mo er a rengrir. Le te oumerang el uase aika el mla mo merek el rak e ng ngar er ngii a rebulis el mlutaut er a DUI. Te ulemekall, e mle cheltelaol, me a lechub e te mle under influence, e kora ngilai a ticket, e se er a bo lemerek el mo ticket, e ng kmal mle meringel a tekoi er a obis er a blil a bulis el mo er tir. Me ng milengubet a bribe er tir, e mle er eou a ududir. E te uaseng, ua el kmal mle meringel a chelbedel a blil a bulis el mo er a uaisei el teletael. E a klaumerang er tir a oumerang el uase e kirel uaisei. Le kemam a oltaut a llach, e meruul er tia el ureor me ng diak el sebechemam el oltaut er a llach e korel, e ki bo mrechelei a uaisei el teletael el kora di mo dourael el mesils a tekoi el e ng mo leremiid e sei kid el klaumerang er a rechad er a buai el mei er tia el obis er a blil a bulis. Me ng a bulis a mengedecheduch el uaisei el ng uase le klaumerang er tir er se er a lebo er ngii tia el drug test el me lmuut er chelecha el sils, e tirke el mle positive er a methamphetamine, aika el mekngit el kar el chais. A me lmuut er chelecha el sils e te dirk oureor er a blil a bulis, e dirk osisiu a ududir, e dirkak el mengubet a bribe er tir. Me ng tirka el bulis el mengedecheduch er ngak a uase ng te kora mo bekikl e suebek a rengrir, sei kid el rengrir a rechad er a beluu el ng te oumerang el uase a ua tia el dodekelii el rokui el uase ng mekngit el klalo, mekngit el kar el dirrek el kmal mla muchel a betok el delengerenger er a beluu er a Belau. A lsekum a chad el ngar er ngii a banderang er a Belau er a ulull e oubadge, e mla nguu a oath el kirel el oltaut er a llechul a beluu er a Belau e mo tomelii a uaisei el teletael a loumerang el uase, a rebulis a oumerang el dirrek el uase ng kirel mo ngar er ngii a telkib el meringel el ureor el mo er tir. Ng diak el, te kmal suebek a rengrir sei kid el klaumerang er a rechad er a buai. Me ng sei kid a mlo sebechel a TMC el kuk ngmai er a reteru el bulis el dimlak el sorir el me chemolt a ngklir me a mederir. E dirrek el ta er a ker el mlo er a blil a bulis a mlo oker er ngka el chisel ngka el ngii a director er chelecha el taem el ngka el director er a blil a bulis el ngii a off island. Me ng a TMC a mlo oker er a acting director, e kora diak di dmu el uase, oi, le ng a TMC a mlo oker el uase ngkang dirk make a decisions. E a acting director a mlo subed a TMC el uase aike el kora di tekoi er a obis, el kora di hutsuil el tekoi el sebechel di smaod a di lsaod. Ng di ngar er ngii ikel meklou a ultutelel el ua ikel meeting me a el kora deleuill el obengkel a Belau me aika el bebil er a beluu el kora meklou el meeting, e te blechoel kora chedecheduch tir me ngka el director el dirk off island el okiu a email, e kora okiu a sel kuk direction er ngka kid el director, e kora tir a make a decision el okiu sei kid el direction er ngka el director el ngii a off island er chelecha el taem. Dirrek el TMC a dirrek el mlo sebechel el omekedong el mo er a blil a bulis, e dirrek el mlo mekedong el mo er a finance el mlo verify el uase a director a, even though e ng ngar er a leave el dibus er a beluu er a Belau el off island, e ng dirk uduudel el me lmuut er chelecha el sils el uduud er a leave. Me ngka el loruul a temel e dirk uduudel. Ng chimo el tekoi el a TMC a oumerang el uase ng kirir a rechad er a Belau el medengei le ngar er ngii a ker el mle loker a TMC, me sei kid a kuk mlo sebechel a TMC el kudmeklii el luludengua el mo er a obis er a finance, e dirrek el mlo er a obis er a blil a bulis me te mlo verify er ngii el uase oi, ngkang a kmal dirk uduudel e off island. Dirrek el a dengar er a blil a bulis e mo er a kuk sel ngii a chimo er a imukl er a government el ngii a judiciary. E a doltirakl er a chais el tilobed a judiciary, ng ngar er ngii sel case el ngii a Republic of Palau el against er a Hagan Omkar Ongrung. El kumdasu a rechad er a Belau a di mlo mesaod er ngii, ng di ng mlo tuobed a babilngel a kort er se er a September 20 er chelecha el rak. El mla mo bleketakl el uase ng mla er ngii sel ua el plea agreement el obengkel a government me ngka kid el defendant el Hagan Omkar Ongrung el mlo kongei tia el ua el agreement a mlo ouchais el uase ngka el defendant me a AG a mlo chedecheduch e mo kongei el uase ngka el Mister Omkar Ongrung a ua el bo el kengei er sel ultutakl el ngii a telkib el ngar er eou a belsel el ngii a charge el assault in the second degree el ngii a violation er a 17 PNC subsection 1402 A2. E tiang el bo el plead guilty el mo er ngii a lsal el mo klou a belsel e ng sebechem el simer er a blil a kelebus el mo 5 el rak, 5 years, e dirrek el sebechem el obals er a udoud el fine el up to 10,000, 10 el telael. Me ng sei kid a ua el blo el mekedmokl, ng di mo sel agreement a mo mecherei me ng mo ngerechelel a kerrekeriil el ngii a mo tebedii a uldesuel, me sel kuk ua bo el sentencing er ngii, e tiang a mo mekedmokl er a sentencing er a ongedei el ureor el ngii a October 18, 2023, er a 1 PM er a courtroom 103. Me ng aikei kid er chelechang a kuk mlo meang el chais er chelecha el sils, e a uchei er a bo lemerek tia el meang el chais. E di bo kora nguu a techall e bo kumtechei er sel Team Palau er a canoe. Tirke el chad er a omius er a Team Palau el tir a mo er a Solomon Islands er chelecha el mera el mei el November. E ng ngar er ngii ngike el coach er kemam el Tino Faatuala. Tino Faatuala. Ngke a coach er kemam, me tirke el betok el sechal me a redil el kim dak el mius el mengedmokl er kemam el kirel a Solomon Islands, ng di ng ngar er ngii sel kuk blingelam el rokui el kirel harau, a kiram el harau er a 200 el kluk. Me chelecha el mlo merek el weekend e ng mlo er ngii sel fundraising er aika kid el skocho er a Meyuns, el mla er ngii a yakiu, el mle klekool e betok a team el mla er ngii el loruul er ngii a rechad er a US Embassy. Me ng mla er ngii a team er a Camp Ketuu, me a bek el bedengir aika el hang me a rechad el mle me te ousekool, e mlo mesa techellel a sel team er a omius, e mlo sebechir el rullii a booth er tir e olterau a oterullir. E mle sel kora luluureng er ngii el amount el chudelii a 2,400 el kluk, 2,400 dollar. E se er a bo lemerek a Sabadong me a Sandei el ki mo olterau a oterullam, e ng milechudel a 2,600 dollar. Me ng kmal oba tia kid el taem e kmal mereng a sulir a rechad er a Belau el rokui el tir a mlo sebechir el ulemekall el mei er a skocho er a Meyuns e ng diak el sal kmeed, telkib el cheroid er a rebebil er a rechad, di te kmal mlei el me support, me ak kmal nguu tia el techall e omtechei er a sel rokir el team er a canoe e oureng a sulir a rebek el chad el tir a mlo sebechir el mei, e kmal ouchais el uase e aki lmuut el mo meruul er chimong. Me sel uchei er a lebo er ngii aki kmal ouchais er a rebek el chad me aike el kuk tirke el mo sebechir el mei el esekemam el kuk el support er a team er kid er a omius el tir a mo er a Solomon Islands. Me ng ak di nguu el mo er sei kid, e kid a kora meang el chais er chelecha el mlo, tia kid el mlo merek el Sunday, e kora dirrek el chisel a tia el TMC. Ng ngar er ngii a beches el osongel el ki mo ngetmokl er ngii a rechad er a TMC, el mo title er ngii a Oidel a Chas. Me ng ak di nguu el mo er sei kid, e diak sal mo komakai, e becherei kom di mengiil er sel ngii a mo episode er ngii sel mekedmokl, e kom mo mesang, e kuk bo dedak e desang el uase ng kuk ua ngera uldesuel a chad er a Belau el kirel, me a rengar er a ikrel Belau. Kom kmal mesulang me a kuk next weekend.